Lo cierto es que no entiendo mi vida sin la copla. Que te estoy queriendo a ciegas. Me gusta el flamenco. Lo que me gusta. Soy Raquel Palma, tengo algunos años y me dedico profesionalmente al mundo de las coplas. Yo creo que mi madre siempre pensó que iba a ser artista y yo siempre quise ser artista. La copla, pues mira, ayer curiosamente también me hicieron esa pregunta y yo pienso que la copla la he tenido siempre, me he criado con ella, es lo que escuchábamos en casa, escuchábamos la copla, escuchábamos el flamenco, la rumba, pero afortunadamente tengo también otros enriquecimientos musicales, pero la copla es mi pasión. Yo siempre he pensado que cuando uno quiere ser algo con muchas ganas o cuando uno está destinado para ser algo, al final se consigue. Mi padre y mi madre pues no tienen nada que ver con el mundo artístico. Sí es cierto que yo estoy en él gracias a mi hermano, que bueno, pues tenía un dúo, luego formamos una orquesta y tengo la suerte de ser hermana de una de las grandes bailadoras que tenemos en Extremadura, que es Katy Palma, en un festival benéfico que ante el romance de Valentía. La verdad es que lo recuerdo con mucho nerviosismo, fue genial, una experiencia maravillosa. Era muy poco en la vida, tampoco que nada era, por no tener no tenía, ni mare que lo quisiera, tu boca con la mía. Tu boca con la mía, tu boca con la mía y con la mía. Hola. Paquita, viendo la escena. Pues perdonadme porque os corto. Acoso y derribo. Acoso y derribo. Él es Manuel, un marido muy sinvergüenza. Pero te ha faltado a ti de algo desde que nos casamos. Nuestro director, José. Buena. Y al estribillo, el profesor Raquel. Y Manuel. Ahí, perfecto. Más suave, más suave. Mi compañera Dolores, y bueno, pues aquí también un poquito donde ensayamos la obra de teatro. Algo te pasa, últimamente estás esquivo. Dime que me quiere, una producción de Acedo Produce y GPC Music, donde estamos, bueno, pues David, Jessica, la dirección es de José Reynao, el texto es de Fulgencio Valares. Y bueno, nos falta el pianista que hoy se ha escapado, que es Juan Antonio Loro. Y bueno, Dime que me quieres es un drama de la copla. Contamos una historia. Es como si se desgranara una canción de la copla. Una historia pasional donde, bueno, Manuel vive entre dos amores. Y bueno, pues me las hace pasar un poquito canutas. Necesito dinero. Para pasear por los olivos. Un hombre siempre tiene que llevar dinero en el bolsillo, ¿no? Manuel. Luis. Se hace tarde. Y ahí se hunde. Y el personaje se hunde. Empieza a llorar. Dime que me quieres, pero dímelo por Dios, aunque no lo sientas, aunque sea mentira, pero dímelo.
lo que mejor sé hacer también, aparte de hacer teatro, que prácticamente me están enseñando ellos día a día, es eso, cantar. Entonces, pues, nada mejor que orientar las obras de teatro siempre, cuando yo trabajo, hacia lo que es mi trabajo, la copla. Se le nota principalmente con mucha ilusión, y eso ya es importante. Evidentemente el tema de la música no tiene nada que ver con el tema de la interpretación, pero yo creo que estamos haciendo todos un esfuerzo importante y un trabajo, nos arropamos, ella nos ayuda en su tema, que es el musical, y nosotros intentamos ayudarla a ella en el tema de interpretación. La vi en la interpretación que hizo en la anterior obra, y ahí sí me sorprendió la capacidad que tenía de meterse en las situaciones. Yo creo que ahí viene un poco también por el tema de la copla. La copla cuenta historias, todas ellas muy dramáticas, muy pasionales, con lo cual yo creo que ese código ya lo tenía. Le faltaba verbalizarlo en vez de cantarlo. Yo creo que ahí es donde ha estado todo el trabajo. Una de las partes importantísimas de cualquier persona, cualquier artista, es siempre tener buenos amigos con los que disfrutar, con los que pasarlo bien. Yo vengo mucho al restaurante Oquendo, porque aquí además trabajan bien Juan Mazamorano y quedo normalmente con mis amigos. Os invito, venga. Hola, chicos. Hola, que el tío hoy te mete. Hijo, ya sabes que la vida del artista es muy duro. ¿Qué te voy a contar ya a ti? Madre mía. ¿Qué tal, guapos? ¿Qué tal todos? ¿Qué te pedimos? ¿Vino o cerveza? Vino. Un vinito. ¿Qué tal? Bien. Esperándote, que tarda muchísimo en llegar de los sitios. Demasiado, pero sí. Estamos liados con la obra de teatro, ya lo sabes. Pero va guay, ¿no? Sí, va muy bien. ¿Los ensayos? Muy bien, genial, todo. Vamos a brindar. Sí. Por dime que me quieres. Y por lo gustito que se está cuando se está a gustito. Vale, brinda. Así también está Ana. Os voy a presentar a mis amigos. Él es Choco, noviecito de Marta, una gran pianista que, bueno, pues nos ha acompañado en la última copla alguna vez, es profesora del conservatorio y, bueno, una tipa genial. Tenemos a Paco Rosco, yo digo que es mi niño, es el artista plástico por excelencia en Cáceres, porque a mí, desde luego, me ha aportado muchísima riqueza, y, bueno, él sabe que yo le quiero muchísimo. Y este es mi tormento, mi delirio. El que bebe, vamos, el que está bebiendo siempre. JC es un gran amigo mío. Él me ha enseñado muchísimas cosas, pero sobre todo lo que hacemos mucho es reírnos, pasándolo bien. Faltan muchos amigos que me hubiese gustado que estuvieran aquí, pero vamos que... Pero es que somos todos artistas, todo es muy complicado que podamos coincidir. Coincidimos casi más encima de los escenarios, ¿verdad? Sí. Me gusta de Raquel la pasión con la que hace las cosas. ¿Y qué me gusta de cantar? Pues, sin ninguna duda, La Loba. La Loba, esa maravillosa canción que ella a veces hace su propia interpretación fantástica, y es brutal la pasión con la que utiliza su voz para transmitir cosas. Raquel es muy artista, muchísimo, es muy artista encima del escenario, pero luego cuando se baja, yo diría, a mí me divierte casi más, porque como es mi amiga, es cariñosa, muy entrañable, increíblemente sensible, se emociona muchísimo por todo. Me coges con la copita de vino en la mano, así que casi que va a ser más fácil. Pero esto lo hago por ti, Paco. La Loba, vaya una fama, no callarse, ¿qué más da? Pero a ver quién me lo llama con la cara levantada. La Loba, porque hasta larga de jugar con cada y pa' llamarle cobarde, hay que engañe a una mujer. Hoy vamos a repartir las propinas de los clientes contigo, Raquel, porque claro... No suele venir a cantar mira nunca, la que me han metido, que tú sabes que esto me cuesta a mí la vida. Hablar se me da regular, pero cantar mucho mejor. Así que te lo voy a decir. Pues canta, canta. Te quiero más que a mi sol. Te quiero más que a mi vida.
más que al aire que respiro y más que a la maranía. Siempre digo que yo soy folclórica, que soy cantante de copla. Es lo que más me gusta que me llamen. Es muy difícil de explicar lo que es el escenario para mí, pero es mi espacio. Es mi espacio donde yo estoy muy, muy a gusto. Cuando canto copla, en principio lo que estoy es introducida en la historia. Para mí es ver todas esas imágenes dentro de mi cabeza, nunca pensando en la letra, sino en las imágenes, en la historia. Y creo que ese es un poco el secreto, ¿no? El que la gente que te está escuchando está viendo también reflejado en ti, pues, los sentimientos. Tienes que decirle al público lo que estás contando, tienes que contárselo, y la única manera de contárselo es interpretándola. Yo no me di cuenta de que te quería hasta el mismo día en que te perdí y vi claramente lo que te quería. Cuando ya no había remedio para mí, llévame por calle de hiel y amargura, ponme ligadura y hasta escúpeme, échame en los ojos un puñadito de arana, mátame de pena. Quiéreme, mira que te llevo dentro de mi corazón, por la salucita de la madre mía, te lo juro yo. Mira que pa' mí en el mundo no hay nadie más que tú, que mi jaca, y si digo mentiras se queden sin luz. Por ti contaría la arena del mar, por ti yo sería capaz de matar, y que si te miento me castigue Dios. Y eso con la mano sobre el Evangelio te lo juro yo. Ya no eres el mismo que yo conocía, el que no veía nada más que por mí, que ahora vas con uno distinto cada día, y en cambio ahora lloro de celos por ti. Claro que la culpa de que esto pasara no la tuvo nadie, nadie más que yo. Yo que me reía porque esto acabara, y en cambio
que se acabó. Mira que te llevo dentro de mi corazón por la salucita de la madre mía, te lo juro yo. Mira que para mí en el mundo no hay nadie más que tú, que me haga y si digo mentiras se queden sin luz. Por ti contaría la arena del mar, por ti yo sería capaz de matar. Y que si te miento me castigue Dios. Y eso con la mano sobre el Evangelio, te lo juro, yo. Si sientes el flamenco.